Staff. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vinsæll. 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 Passa. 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 Einmana. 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 Kort. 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 Markaður. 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 Fáir. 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 Höfuðborg. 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 Smellur. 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 Stað. Stað. Fara framhjá. Fara framhjá. Vinsæll. Vinsæll. Passa. Passa. Einmana. Einmana. Kort. Kort. Markaður. Markaður. Fáir. Fáir. Höfuðborg. Höfuðborg. Smellur. Smellur. Tapa. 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 Stór. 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 Fyndið. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Stoltur. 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 Hugrakkur Rannsók Kynna. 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 Garður. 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 Tapa. Tapa. Stór. Stór. Fyndið. Fyndið. Teiknimynd. Teiknimynd. Stoltur. Stoltur. Bí. Bí. Hugrakkur. Hugrakkur. Rannsók. Rannsók. Kynna. Kynna. Garður. Garður. Kona. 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 Ita. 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 Tänka. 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 Snjallt. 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 Fljóta. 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 Gráta. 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 Tungl. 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 Hi. Hi.
Hæ. Hæ. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tre. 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 Kona. Kona. Ita. Ita. Tänka. Tänka. Snjallt. Snjallt. Fljóta. Fljóta. Gráta. Gráta. Tungl. Tungl. Hæ. Hæ. Benda til. Benda til. Tré. Tré. Hringur. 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 Hringrás. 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 Himinn. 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 Breyting. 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 Borga. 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 Hitti. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Framan. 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 Myrkur. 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 Skoðunarferðir. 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 Hringur. Hringur. Hringrás. Hringrás. Himinn.
Himinn. Breyting. Breyting. Borga. Borga. Hiti. Hiti. Draga frá. Draga frá. Framan. Framan. Myrkur. Myrkur. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Röð. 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 Síðan. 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 Kalkútt. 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 Bara. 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 Pól. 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 Sifjaður. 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 Ráðlerkja. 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 Ökutæki. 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 Veikur. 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 Sett. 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 Röð. Röð. Síðan. Síðan. Kalkútt. Kalkútt. Bara. Bara. Pól. Pól. Sifjaður. Sifjaður. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ökutæki. Ökutæki. Veikur. Veikur. Sett. Sett.
Fara. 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 Jörð. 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 Staður. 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 Selja. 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 Flugvél. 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 Athuga. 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 Endurvinna. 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 Móðir. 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 Bolti. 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 Aftur. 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 Fara. Fara. Jörð. Jörð. Staður. Staður. Selja. Selja. Flugvél. Flugvél. Athuga. Athuga. Endurvinna. Endurvinna. Móðir. Móðir. Bolti. Bolti. Aftur. Aftur. Neitt. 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 Leef. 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 Westen. Westen. Westen.
Veltu. Náttúran. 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 Planta. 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 Rigningarlegt. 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 Töflu. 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 Drykkur. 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 Annar. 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 Neitt. Neitt. Dýr. Dýr. Lif. Lif. Veltu. Veltu. Náttúran. Náttúran. Planta. Planta. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Töflu. Töflu. Drykkur. Drykkur. Annar. Annar. Rúta. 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 Saman. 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 Nap. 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 Fátækur. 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 Mjúkt. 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 Hætt. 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 Spurning. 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 Nótt. Nótt.
Nótt. Nótt. Staða. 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 Annar. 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 Rúta. Rúta. Saman. Saman. Nap. Nap. Fátækur. Fátækur. Mjúkt. Mjúkt. Hætt. Hætt. Spurning. Spurning. Nótt. Nótt. Staða. Staða. Annar. Annar. Póstkort. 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 Uppgötva. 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 Halda. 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 Búðareigandi. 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 Ungfrú. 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 Skýrsla. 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 Hjarta. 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 Koma. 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 Rafmaks. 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 Þrettón. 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 Póstkort. Póstkort. Uppgötva. Uppgötva. Halda.
Halda. Búðareigandi. Búðareigandi. Ungfrú. Ungfrú. Skýrsla. Skýrsla. Hjarta. Hjarta. Koma. Koma. Rafmagns. Rafmagns. Þrettón. Þrettón. Vísindamaður. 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 Láta. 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 Ferð. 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 Fullur. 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 Frægur. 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 Brenna. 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 Ljóð. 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 Ljós. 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 Ódýr. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vísindamaður. Vísindamaður. Láta. Láta. Ferð. Ferð. Fullur. Fullur. Frægur. Frægur. Brenna. Brenna. Ljóð. Ljóð. Ljós. Ljós. Ódýr. Ódýr. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Kalt. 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 Rafræn. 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 Erfitt. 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 Umhverfi. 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 Ökumaður. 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 Heyra. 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 Tannlæknir. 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 Hávaði. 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 Stemma. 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 Borg. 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 Kalt. Kalt. Rafræn. Rafræn. Erfitt. Erfitt. Umhverfi. Umhverfi. Ökumaður. Ökumaður. Heyra. Heyra. Tannlæknir. Tannlæknir. Hávaði. Hávaði. Stemma. Stemma. Borg. Borg. Hvernig. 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 Grípa. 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 Stærð. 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 Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Heppni. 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 Kvísla. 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 Internetið. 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 Hlaupandi. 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 Húsbóndi. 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 Hvernig. Hvernig. Grípa. Grípa. Stærð. Stærð. Hermaður. Hermaður. Hér að framan. Hér að framan. Heppni. Heppni. Kvísla. Kvísla. Internetið. Internetið. Hlaupandi. Hlaupandi. Húsbóndi. Húsbóndi. Merki. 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 Skilaboð. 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 Snofi. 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 Fættur. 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 Sólríka. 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 Þurrt. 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 Vondur. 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 Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Bjóða. Góður. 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 Hestur. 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 Merki. Merki. Skilaboð. Skilaboð. Snofi. Snofi. Fættur. Fættur. Sólríka. Sólríka. Þurrt. Þurrt. Vondur. Vondur. Bjóða. Bjóða. Góður. Góður. Hestur. Hestur. Undarlegt. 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 Æðislegt. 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 Vegabréf. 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 Fella. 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 I. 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 Yndislegt. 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 Hitastig. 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 Guð. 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 Fljótur. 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 Bekknum. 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 Undarlegt. Undarlegt. Æðislegt. Æðislegt. Vegabréf.
Vegabréf. Fella. Fella. Í. Í. Yndislegt. Yndislegt. Hitastig. Hitastig. Guð. Guð. Fljótur. Fljótur. Bekknum. Bekknum. Byrðast. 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 Bardagamaður. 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 Stuttermabolur. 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 Fæða. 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 Hlýða. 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 Skordýr. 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 Beint. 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 Eldur. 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 Umdæmi. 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 Karlkins. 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 Byrðast. Byrðast. Bardagamaður. Bardagamaður. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Fæða. Fæða. Hlýða. Hlýða. Skordýr. Skordýr. Beint. Beint. Eldur. Eldur. Umdæmi. Umdæmi. Karlkins. Karlkins.
Póstur. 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 Viðskipti. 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 Hált. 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 Umönnun. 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 Bróðir. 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 Engill. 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 Skoðun. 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 Vel. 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 Vista. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Póstur. Póstur. Viðskipti. Viðskipti. Hált. Hált. Umönnun. Umönnun. Bróðir. Bróðir. Engill. Engill. Skoðun. Skoðun. Vel. Vel. Vista. Vista. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hoppa. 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 Elda. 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 Bardagi. Bardagi. Bardagi.
Bardagi. Vinstri. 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 Máltíð. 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 Klerk. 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 Verða. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verslun. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hoppa. Hoppa. Elda. Elda. Bardagi. Bardagi. Vinstri. Vinstri. Máltíð. Máltíð. Klerk. Klerk. Verða. Verða. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verslun. Verslun. Sem. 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 Leyndarmál. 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 Dagatal. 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 Hlaupari. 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 Klúpurinn. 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 Ástæða. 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 Vara. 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 Allir. Allir.
Allir. Allir. Framundan. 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 Hérna. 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 Sem. Sem. Leyndarmál. Leyndarmál. Dagatal. Dagatal. Hlaupari. Hlaupari. Klúbburinn. Klúbburinn. Ástæða. Ástæða. Vara. Vara. Allir. Allir. Framundan. Framundan. Hérna. Hérna. Skrifstofa. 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 Kirkja. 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 Leika. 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 Miða. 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 Hlusta. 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 Fortíð. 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 Finnst. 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 Björt. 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 Dugleir. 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 Mistakast. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Kirkja. Kirkja. Leika.
Leika. Miða. Miða. Hlusta. Hlusta. Fortíð. Fortíð. Finnst. Finnst. Björt. Björt. Duglegir. Duglegir. Mistakast. Mistakast. Til. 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 Án. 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 Berg. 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 Leita. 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 Engin. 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 Gult. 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 Hálsi. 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 Borð. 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 Hunang. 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 Ofbeldi. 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 Til. Til. Án. Án. Leita. Leita. Engin. Engin. Gult. Gult. Hálsi. Hálsi. Borð. Borð. Hunang. Hunang. Ofbeldi. Ofbeldi.
Ásamt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Bókasafn. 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 Pressa. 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 Sérstakt. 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 Ferðast. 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 Dreki. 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 Ég. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Heilsa. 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 Ásamt. Ásamt. Í gegnum. Í gegnum. Bókasafn. Bókasafn. Pressa. Pressa. Sérstakt. Sérstakt. Ferðast. Ferðast. Dreki. Dreki. Ég. Ég. Í burtu. Í burtu. Heilsa. Heilsa. Betla. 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 Och. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leið. Leið. Leið.
Leið. Hala. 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 Fein. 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 Hægur. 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 Miðja. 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 Sína. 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 Forseti. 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 Betla. Betla. Og. Og. Vegna þess að. Vegna þess að. Leið. Leið. Hala. Hala. Fein. Fein. Hægur. Hægur. Miðja. Miðja. Sína. Sína. Forseti. Forseti. Plast. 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 Þörf. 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 Eiga. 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 Viltur. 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 Munur. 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 Niður. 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 Flugmaður. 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 Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Finna upp. Forrit. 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 Markmið. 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 Plast. Plast. Þörf. Þörf. Eiga. Eiga. Viltur. Viltur. Munur. Munur. Niður. Niður. Flugmaður. Flugmaður. Finna upp. Finna upp. Forrit. Forrit. Markmið. Markmið. Reikistjarna. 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 Horn. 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 Vekkur. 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 Kasta. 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 Skýjað. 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 Heilbrigt. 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 Lána. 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 Vinnur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ná. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Horn. Horn. Vekkur.
Vekkur. Kasta. Kasta. Skýjað. Skýjað. Heilbrigt. Heilbrigt. Lána. Lána. Vinnur. Vinnur. Nú þegar. Nú þegar. Ná. Ná. Vegur. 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 Happen. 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 Picking. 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 Forritare. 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 Veidi. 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 Réttgirningur. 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 Menga. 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 Þjónusta. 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 Dýrst. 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 Miði. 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 Vegur. Vegur. Heppin. Heppin. Bygging. Bygging. Forritari. Forritari. Veiði. Veiði. Réttgirningur. Réttgirningur. Menga. Menga. Þjónusta. Þjónusta. Dýrst. Dýrst. Miði. Miði.
Fri. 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 Aðal. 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 Örugt. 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 Hjálm. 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 Skál. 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 Afsökun. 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 Krakki. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sögulega. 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 Dropi. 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 Fri. Fri. Aðal. Aðal. Örugt. Örugt. Hjálm. Hjálm. Skál. Skál. Afsökun. Afsökun. Krakki. Krakki. Flýttu þér. Flýttu þér. Sögulega. Sögulega. Dropi. Dropi. Hlið. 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 Lexía. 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 Ennþá. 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 Úti. Úti. Úti.
Úti. Líka. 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 Hlátur. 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 Próf. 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 Eðli. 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 Upplýsingar. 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 Kaupsýslumaður. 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 Hlið. Hlið. Lexía. Lexía. Ennþá. Ennþá. Úti. Úti. Líka. Líka. Hlátur. Hlátur. Próf. Próf. Eðli. Eðli. Upplýsingar. Upplýsingar. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Langt. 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 Gleyma. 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 Blæs. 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 Fótur. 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 Við. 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 Öryggi. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hættulegt. Hættulegt.
Hættulegt. Hættulegt. Listamaður. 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 Muna. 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 Langt. Langt. Gleyma. Gleyma. Blæs. Blæs. Fótur. Fótur. Við. Við. Öryggi. Öryggi. Slaka á. Slaka á. Hættulegt. Hættulegt. Listamaður. Listamaður. Muna. Muna. Smáralind. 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 Leikstjóri. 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 Sjón. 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 Takk. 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 Staðreynd. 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 Gott. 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 Nýtt. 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 Safna. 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 Blokk. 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 Skæri. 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 Smáralind. Smáralind. Leikstjóri. Leikstjóri. Sjón.
Sjón. Takk. Takk. Staðreynd. Staðreynd. Gott. Gott. Nýtt. Nýtt. Safna. Safna. Blokk. Blokk. Skæri. Skæri. Hreinsa. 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 Einfalt. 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 Sápu. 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 Sólskin. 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 Venjulega. Banani. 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 Mála. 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 Benda. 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 Vera. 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 Hreinsa. Hreinsa. Einfalt. Einfalt. Sápu. Sápu. Sólskin. Sólskin. Venjulega. Venjulega. Upp. Upp. Banani. Banani. Mála. Mála. Benda. Benda. Vera. Vera.
Efni. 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 Þoku. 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 Málið. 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 Atburður. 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 Hratt. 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 Lá. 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 Ótrúlegt. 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 Sjónauki. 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 Stundum. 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 Fyrir. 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 Efni. Efni. Þoku. Þoku. Málið. Málið. Atburður. Atburður. Hratt. Hratt. Lá. Lá. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Sjónauki. Sjónauki. Stundum. Stundum. Fyrir. Fyrir. Uppáhalds. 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 Leven. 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 Steekje. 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 Hava. Hava. Hava.
Hava. Peninga. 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 Era. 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 Hundur. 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 Fötu. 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 Flytja. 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 Klassískur. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Lifun. Lifun. Steikja. Steikja. Hafa. Hafa. Peninga. Peninga. Era. Era. Hundur. Hundur. Fötu. Fötu. Flytja. Flytja. Klassískur. Klassískur. Brútt. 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 Vegspjald. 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 Samskipti. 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 Umferð. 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 Frá. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Ták. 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 Ski. Ski.
Ski. Ski. Fast. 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 Kaka. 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 Brut. Brut. Vegspjald. Vegspjald. Samskipti. Samskipti. Umferð. Umferð. Frá. Frá. Í kvöld. Í kvöld. Tákn. Tákn. Ský. Ský. Fast. Fast. Kaka. Kaka. Klippingu. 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 Veður. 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 Eyja. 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 Setja. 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 Vinna. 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 Drottning. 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 Heiðarlegur. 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 Fjarverandi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Framtíð. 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 Klippingu. Klippingu. Veður. Veður. Eyja.
Eia. Setja. Setja. Vinna. Vinna. Drottning. Drottning. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fjarverandi. Fjarverandi. Á meðan. Á meðan. Framtíð. Framtíð. Gott. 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 Heil. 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 Alvöru. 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 Mikilvægt. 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 Sár. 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 Sapp. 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 Gerast. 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 Velkomin. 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 Skaða. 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 Erlendum. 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 Gott. Gott. Heil. Heil. Alvöru. Alvöru. Mikilvægt. Mikilvægt. Sár. Sár. Sapp. Sapp. Gerast. Gerast. Velkomin. Velkomin. Skaða. Skaða. Erlendum. Erlendum.
Vægt. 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 Sterkur. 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 Hrísgrjón. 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 Virðingu. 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 Hvítur. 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 Prósent. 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 Súpa. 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 Gröf. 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 Sjá. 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 Leikari. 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 Vægt. Vægt. Sterkur. Sterkur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Virðingu. Virðingu. Hvítur. Hvítur. Prósent. Prósent. Súpa. Súpa. Gröf. Gröf. Sjá. Sjá. Leikari. Leikari. Eigandi. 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 Meðan. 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 Snjókarl. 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 Þoka. Þoka. Þoka.
Þoka. Píanuleikari. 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 Trúa. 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 Leiðtogi. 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 Þú. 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 Sammála. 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 Herra. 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 Eigandi. Eigandi. Meðan. Meðan. Snjókarl. Snjókarl. Þoka. Þoka. Píanuleikari. Píanuleikari. Trúa. Trúa. Leiðtogi. Leiðtogi. Þú. Þú. Sammála. Sammála. Herra. Herra. Senda. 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 Ríkur. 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 Rúm. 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 Vísindi. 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 Kjóll. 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 Snjór. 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 Banka. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði.
Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Byggja. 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 Lögfræðingur. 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 Senda. Senda. Ríkur. Ríkur. Rúm. Rúm. Vísindi. Vísindi. Kjóll. Kjóll. Snjór. Snjór. Banka. Banka. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Byggja. Byggja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Járnbraut. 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 Virkni. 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 Blár. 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 Dæmi. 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 Leiklist. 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 Fast. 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 Verkfræðingur. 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 Hrista. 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 Morgun. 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 Reykur. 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 Járnbraut. Járnbraut. Virkni. Virkni. Blár.
Blár. Dæmi. Dæmi. Leiklist. Leiklist. Fest. Fest. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hrista. Hrista. Morgun. Morgun. Reykur. Reykur.